Ronga saramai kra tum cepahen pupon bensi labang sokeng kam cejoro ke cheng siang beng karbilo charlia song pini sangchom photo ko kajo penan karbia khai phanta katikuk do koglo karbia khai tum kodaan ma kaje song labang soke lengdam ning putami lengdam muni dia tak heglo laso jok kra tum pen Jasamet pet kamatha kemia jok pinili tumphan nang pangrum lo eklai vet nang po pulo si jasamet pet mopenta presiden banget hom bangli nili prangta anu tinta me lamthi je paklang lo je nili ke thekdam lo ateng borang da anu tinta ka chingrum ji phan bang ning hang he dia ta son si theklo kese ka chingrum ji pu bang ke aphong ben ni tum Kusar pensa meninjelo 2010 aningkan sa matching room ji busta me GGS benda pangrum lo hala sot UPDS ke NLF thola pen ke kaprek difu government college students atum ben busta me ke pangrum ji phan bori lo sida me chingrum mune dia deti kijut sing 2016 aningkan busta me KSC ke chingrum hala kasa stadium along busta me la dakta ka chingrum isi ka chingrum dolo hala dakta hala soga chingrum bangke ningkan isi da lasting tene hala ta political join si hala bangta phi bangke ASDC pen CPI me hala sot la HSDC pen HSDP pula chingrum lo nangtum KSC ta pu chingrum nang pu chingrum lo HSDP pen HSDC cekak lo nangtum political party tum cekak nang lo nangtum KSC tum da cekak nang pu puji bung rep di lo cekak kak lo lasi purkimo ke ahok kenang sot binong tema kacini ning kenang sot binong purkimo ke purlu pulutan te hoda ahok pada langge amut ke langge hoda sita me pinijong si chingrum ji bulotang telidum personally inglong ko ke si chokchi nangtum inglong ko ke si nangtum 1985 aningkan already nangtum ke dissolve balo lasi pinyar ni panggil lam klang bulotang te inglong ko ke si tumhan islam se for example itunjong si nangtum ke si kalilo budala tum already pinita latum da existing latum da ke si president secretary dobo office dobo pini itun chokche budalang tum da personally claim bom mati lason da khaksi Thomson rompi phanta chuke dam tang het lahanta KSA pen expel people expel ke alang li phanta koi ke ban ke Facebook mang tum thek long le jake dam tang apo di mahasau council election lo alang li tu open leave BJP in favor of BJP candidate phana campaign pidul palam salang phan expel lo KSA pen masih XYZ dalam bangke cipunang nilu nona bangke cingrum ji budang te isi beda toba ni tungke cingrum ji budang te pinisa me cingrum na sita nani tum pini isilam sumira ke hai tu alang litum pini anisa me CPIML pe labang so ke cirap ta doko lapen ke Jenson timu ke hai tum busame arni vangsi ASC pen tutu data lason dak taksi Thomson rompi busame arni vangsi CM ke hai pen jo pada balang litum da tutu data purutan te litum pini ladak litum chingrum depo purutan te penap ASC amai pu Chandrokanto terang ke hai korima Kemarin tu masuk KSA tu nang lo halak kedam kan 2017 hu CPIML KSA pen ASC KSA tu mana cigung pi la sona ceplang te jadi ma la ciksak hai pulutang te pini ledak nantum insurance pino Thomson no pita BJP party lo mede CM ke hai lo dak dunde lo la pen ke sumiti mu ke hai tum ta CPIML pen la bangso kacelang ki bang nitum ta celang le lo punot lapen ke timung sangho ke hai tum busame Jameson timung ke hai tum busame ASC pe na bang ke celang lilo mate tum
KSA bulatan isu independent isi without political interference abang so KSA part jabi bulatan te nanti bini responsible ta assurance pi bulatan te itu bini mata mini itu ke non ta cikoi lo jok sida cikoi ni bini ani ni itu me PSL te meeting lo noka tunde isilam amo pen mili Facebook long sampai tag long lo है जे Samsung teron क्या क्या है के pini la bangso किचे से का चिंगुम जिया माय लो bang ha he deh jong si Samsung teron ke se yong si ka चिंगुम mending hang he bulutang te pini datang ni litum pensi pudagi nili as a vice president general secretary do nili to malong assistant secretary do lang office secretary lang nili to 100% central committee dang ar jadun tok do jong si chikoi kre bulutang te Samsung teron man kusame KSA pen itu da disband nang choko chikoi kre bulutang te lasi cingrum ni bulutang te pini ladak non pini amar itu insurance pino lachona lo nili nam te pating lo ate ma history jong si phurlo bulutang te ang nume XYZ ben sige bang neke WBC ben sige bang la solam bang ke jong ka cingrum apor bang ke lage not appropriate time history e ka chini ke nang so he sita me jong si that jong si itu history apply chore bulutang te lage ka cingrum i bang lage mahok ta dobar le la si nili lam te pethek ben silam pani tom tom kadom